Jna'botik yo'bolil jbahkotik a Kajwal, te bin ut'il ma xtojobonkotik y bayel buelta ja' nax ya kak'kotik te ya kalkotik te bintik k'uxik ta jbak'etalkotike, pero mayuk lek te ya kalbatkotik te wokole. Pero ta ora ini ya kalkotik ta pajal wokol awal yu'un, kuxul Dios, yu'un spisil te majtanil te awak'oj ta jtojolkotik, te amal ta jtojolkotike Kajwal, wokol awal yu'un, kuxul Dios. Ta ora ini ya x-ochonkotik bahel ta snopel te ach'ul k'op ya me jk'ambat. Ta ora ini ta skuenta sbijil Kajwal Jesús te yak awa'botkotik sp'ijil jolkotik, ko'tankotik, ta sna'beyel skuentahil te ach'ul k'op te bin yak ak'an yak awalbotkotik ja' sakubey k'inal ini Kajwal. Te yakuk jna'kotik yilel te tiempo te kuxulonkotik te bin ut'il ja' stiempohil te a'tele, ja' stiempohil te ts'umbajele. Ja' wokol awal yu'un jich a jtat te muk' Diosat, ayat ta ich'el ta muk' toronil sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk Kajwal Cristo Jesús. Amén, amén y amén. Ta alugarik, amados hermanos, ya x-ochotik bahel ta snopel te sk'op te Dios te la jkich'tik jalbeyel nojptesel ta skuenta te smajtan te Kajwaltike, te bin ut'il te ya ka'iytik ya sk'an ya ka'iytik ts'umbajel, te bin ut'il ya ka'iytik ts'umbajel y ya jtulbetik sit te xchihe. Pero algo te bit'il ya kal ta tseltal te ya stse'ejin ko'tan yu'un, hermanos amados, porque ya kiltik te bin ut'il teme la atajix ta ilel te ta pantalla te ya yal te stsajtayel te tiempoetik te xchihe. Ya sk'an ya jna'tik stsajtayel te tiempoetik, hermanoetik, te ya x-a'tejik ta banti ta sk'inalik, ya sna'ik más o menos stsajtayel bin orajix ts'unel te ixime, bin ora ya yich' ts'unel te chenek'e, bin orajix te ya yich' ts'unel te ala lo'bale, para que yu'un ya stsak lum a y buen lek ya sitin. Ay la ya yalik ya yilik te u, te jme' jtate jich ya yal, ja' ma jna' teme ja' te ujnen u o ja' te yijil u ya yalik, stiempohilix te ts'unel te lo'bale o sts'unel te bintik sts'unel ya sk'ane, porque chikanix te uje, xchi te jme' jtate. Entonces ya sna'ik stsajtayel te tiempoe. Y ay ya kiltik te mach'a ya slok'esik te te' o te taj, te tabla, te reglae, ma bilukuk nax laj ora ya sk'an ya yich' ts'etel te te'e, ya la sk'an te ja' te k'alal buen lek a te u, ma jna' teme ja' te yij a te uje o te ujnen u, o bit'il yu'un laj ma bayel o ma ba ya x-och chanul a, xchi te jme' jtate. Pero hermanos, ya stsajtayik te tiempoe. Pero te jo'otik te ayotik ta stojol ejuk te Diose, ya la sk'an ya jna'tik stsajtayel ejuk te tiempoetike. Te tiempoetik te ayotike, kermanotak. Ya yal te nojptesel te ya kich'tik ja' sakubey k'inal ini, te stiempohil te ayotike ja' stiempohil te ya sk'an ya ka'iytik ts'umbajel te xchihe. Y te ja' Dios ya yak' talel te ja'al yu'un yakuk xnichin ta jkuxlejaltik te bin a te ya jts'untike, kermanotak. Ma jna' teme ya xchiknaje. La yal te hermano te naxe ya ka'iytik ts'umbajel, xchi. Te k'alal ya ka'iytik te ts'umbajele ya xcham te binti la jts'untike yu'un ya xkol talel te binti a te la ats'une. Te ixim te yak amuk ta lume, ya xk'a'yilel te ixime, pero ya xlok' talel te stut, ma jna' ta yalel ta tseltal, pero ya xlok' talel te tut ixime, te tut ja'male. Ya xlok' talel te bit'il ts'unajtikix awil te patil yak awe'be te sjijule, patil yak awe'be te yajanule, pero bin ut'il primero koj jun p'ij te ala sit te ixime, cham y lok' talel te stut yal teme jich ya xk'opojexe, kermanotak. Y jich nix ya sk'an ya jpastik te ayotik ta stojol te Diose. Te bin ut'il la jkalix, ya sk'an ya jtsajtaytik te tiempoe te xchihe. Ya sk'an ya jna'tik stsajtayel te tiempohil te ayotike, jun xan buelta ya kal, ja' stiempohil ts'umbajel. Y te Diose ya me ya'be ya'lel te bin a te la ats'une, y ya me yak' te ya xnichin te bin a te la ats'une. Y k'alal jichix a, hermanos, jo'otik nix ya ka'iybetik yutsilal, kermanotak. Ya kiltik ta sjun Dios, kermanotak, te bin ya yal te bayel buelta te jo'otik te ch'ich' bak'etotik o te ayotikix ta stojol te Diose, te ma ba ya jtajtik ta ilel te bendición te ya ya'botik, te bayel bendición ya ya'botik te Diose. Bi yu'un como ja' ya jmajlibeytik o ja' ya jk'antik o yakotik ta smajliyel te ya xk'oht ta pasel te bin a te bin ut'il ya sk'an te ko'tantike. Bayel buelta ja' ya jk'antik te ya xk'ohtix ta pasel o ya ya'botikix te binti ya ya'botik te Kajwaltike. Pero hermanos, ya yalbotik te sk'op te Diose, ja' te k'alal jich ayotike ja' bayel buelta ya yak' te ya xch'ay ta ko'tantik yalbeyel wokol yu'un te Diose. Wojey ay batik k'otik ta yalel wokol Dios yu'un te la sta bendición te jtul abat yu'un te Diose. Pero bayel buelta te jo'otike ko'tantik ejukix te ya kich'tik te bendicione. Pero na'a me, amado hermano, que primero ya sk'an ya ka'iytik ts'unbajel para que yu'un ya jtulbeytik te sit te bin a te la jts'untike. Ya me sk'an, kermanotak, te ya jtajtik ta ilel siempre te bin a te ya ya'botik te, bueno, ya jtajtik ta ilel te bendicionetik yu'un te Diose, kermanotak. Porque ya kiltik ta banti sjun Isaías capítulo 55 verso 8 yu'un 9, k'alal ta 9 jich ya yal: Como te snopojibal ku'un ma pajaluk sok te snopojibal awu'unike, xchi. Sok te bejetik awu'unik ma pajaluk sok te bejetik ku'un, xchi te Jehová. Ta sutbeyel te jpensartik te bin ut'il ko'tantikuk ya xk'ohtix ta pasel o ya ya'botikix te bin ya sk'an ya ya'botik te Kajwaltike. Pero ya yal te Diose: Ma ja'uk ta atiempo, ma ja'uk te bin ut'il ya sk'an awo'tane, ma ja'uk te bin ut'il te ya snop te apensare, porque te jpensar te jo'one yan a, xchi te Kajwaltike, kermanotak. Amén. Ya yal xan bahel te k'ope. Jich te bin ut'il toyol yiloj sba sok te balumilal te ch'ulchan. Jich te bejetik ku'un k'ax toyol yiloj sba sok te bejetik awu'une, xchi. Sok te snopojibal ku'un k'ax jich a te bin ut'il te snopojibal awu'unike, xchi. Awa'iy te bin ya yalbel te Kajwaltike, kermanotak. Te be te ku'untik te jo'otike, nom namal yiloj sba sok te be yu'un te Diose. Te jpensartik o te snopojibal ku'untike, xchi te sk'op te Diose. Lom, amado hermano, ya yal lom najt o k'ejel ay o yan a te bin ut'il te jpensartik te jo'otik. Ya kich' jun bal te jich ya yal: Jich te bin ut'il toyol yiloj sba sok te balumilal te ch'ulchan. Jich te bejetik ku'un k'ax toyol yiloj sba sok te bejetik awu'unike. Sok te snopojibal ku'un k'ax jich a te bin ut'il te snopojibal awu'une, awu'unike, xchi. Hermanas, bayel vuelta ya ka'iytik te pensar te jo'otike. Bayel vuelta ya xk'ixnaj te kalajoltike, ya xk'ajk'ubix te joltike, ya xlujbajix sk'uk'umal joltik o stzotsilel joltik ta puro pensar, hermanos. Pero ay tul, hermano, te banti k'otkotik ojel la yalbon: Es que te jo'one k'ohtix ta ko'tan, xchi. Y ke yutsil te ya xk'oht ta ko'tantike. Porque teme ay bintik ay ta jkuxlejale, aunque jayebuk bayel ya ka'iy pensar yu'un, manix yu'un ja'uk ya sta skuentahil a, manix yu'unuk ja'uk ya xchahpaj yu'un a, xchi. Y melel nix a, hermanos. Te k'alal ay bin ya xtal ta jtojoltike, bayel vuelta ma xwayotikix ta spensartayelul. Y te sbin ya xtal yu'une, ja' te ya xlujbaj te stsotsel joltike o sk'uk'umal joltik o bit'il awalik. Y yakotik ta tse'ej k'op, es que ya sakub joltik yu'un te tanto pensare. Ya xkajchajilej joltik yu'un te tanto pensare. Pero yu'un bal chahpaj te awokole, la ba sta swentahil te aproblema yu'un te lom bayel awa'iy pensare, ma'uk. Bin ya sk'an ya jpastik, ja' te bin ut'il ya jna'tik stsajtayel te tiempo te ayotike, kermanotak. Porque yak yalbel te Kajwaltike: Yiloj te awokole, sna'oj te k'ux obol abaje, sna'oj te bayel te anecesidade. Pero ya yal te sk'op te Diose: Te apensar te ja'at te awo'tanuk te ya xlok'atix a te banti ayate, ma jichuk snopojibal ku'un te xchie. Ma ja'uk stiempohil ku'un te bin ut'il te stiempohil te awu'une, xchi te Kajwaltike, kermanotak. Ay yu'un k'alal ya kilbel ja' sk'op Dios ini, hermano, mero la jmulan porque la stsak sba sok te la yal te ta la jkich'tik nojptesel ta skuenta yak'el smajtan Dios. Y te yakotkotik ta k'op te ajk'abeye sok te cha'oxtul te hermanoetike, qué bendición, hermanos. La ya'bon bayel pensar yu'un xcha'jol te jich la yal te hermanoe, como melel nix a xchon, porque te jo'one k'alal ay bin ya xtale, ma xwayonix, ya x-ilinonix yu'un tskaj te jpensare, ya xk'ixnajix te jole. Ya k'alal ya kil te banti jutsulone o te banti ay te jch'in mesa, ay busul ya xyilix te stsotsil jol yu'un tanto pensar. Y te bin la yal te hermano, ja' stu ch'in secreto abi, xchi jo'on. Ja' secreto abi te hermano te bin ut'il te ay te sproblemae. Tranquilo ya yil bahel. Tranquilo ya smajliy bin ora ya spas ya'tel te Kajwaltike. Qué bendición, hermanos. Jk'ambetik Dios te jichuk ya xju' ku'untik jpisiltike, amado hermano, porque tey ya xtal a te bendicione. Porque teme ya x-ajnimaj bayel te ko'tantike, te jpensartike, repente ay bin ya xjowoyotik ta spasel yu'un ta skaj te yakotik ta ajnimal pensare. Pero ya kiltik xan te bin ya yalbotik ta sk'op te Dios ta primero yu'un Crónicas capítulo 12 verso 32, jich ya yal: Te sts'umbal Isacar 30, xchi, 200 ta tuhl te sts'umbale, ta tuhl principaletik, xchi, 200 ta tul principaletik te ya sna'ik stsajtaybeyel yorajil xchi, sok ya sna'ik bin ya sk'an ya spas te Israel. Spisil yermanotak ch'ujunbil mandar yu'unik xchi. Away, amado hermano. Ay laj 200 ta tul te principaletik xchi, te ta jtiempotik te jo'otik te k'alal ya yich' jalel te principale, ja' te me'el mamalex te xchie. Ja' te mach'a yijix skolele, ja' te mach'a ay spensare, ja' te mach'a ya ay snopojibal yu'une, te ma bilukuk nax ya yal, te ma bilukuk nax ya spas, sino que ay ich'bil skuentahil te bin a te ya spase, ja' ya x-ochix sbiilik principaletik xchi. Te ya xbojotik ta banti jlumaltik Oxchuk, ya yal te ay te jtujneletik te xchije. Ya xk'axik ta abatinel ta skuenta te jujun barrio, jujun comunal te ya yalike. K'alal ya sts'akayix yu'unik a ya la xk'axik ta principal xchi. Ya yu'un te k'alal ay bin ya xchajpanike ya xk'ax ta stojol te me ma ba ch'ayemone, ja' te ya xk'ax ta stojol te j-a'teletik yu'un te jun coloniae. Y patil ya me xk'ax ta stojol te principaletike y ja' ya ya'bey schajpajib. Ja' yu'un ya yal li 200 laj ta tul winiketik, principaletik, te ay snopojibal yu'un, y te bin bayel sk'oblal, como yakotik ta yalbel te ya stsajtaybe te tiempoe, ya yal te ya sna'ik stsajtayel yorajil xchi. Ta ora ini, amados hermanos, te bin ya jk'ambetik te Kajwaltike, ayuk bin ut'il ya ya'botik ejuk te bendición te yakuk xu' ku'untik stsajtayel, sna'beyel skuentahil te tiempo te ayotike, amado hermano, te jo'okotik la jich jk'oblaltik te bin ut'il te 200 ta tul principaletik te la sna'ik stsajtayel yorahil sok sna'ik bin ya sk'an ya spas te Israele te xchije. Spisil yermanotak ch'uhunbil mandar yu'unik, ich'bilik ta muk', como ya sna'ik stsajtayel te tiempoe. Ay sp'ijilik, amado hermano, pero banti la sta te sp'ijilike? Mach'a a'bot sp'ijilik yu'un, mach'a a'bot te ya sna'ik stsajtayel te tiempo, ja' te Kajwaltike, amado hermano. Y te jichuk ya jk'ambetik ejuk te kuxul Dios ja' sakube k'inal ini, amado hermano. Yu'un ma ba ya xwokolijotik a te k'alal ayotik ta wokol ya'ele, o ta yolil te awokole ma ba k'ax tanto yak amel awo'tan, porque yak ana' stsajtayel te bin ut'il te tiempo te ayat ta wokole ya xk'ax bael. Te tiempo te ay te bintik tal ta atojole te ma spisiluk ora o ma sch'ixiluk ora bit'il ya xk'opojex, te ya xk'ax bael y ya xtal te tse'eje, kermanotak. Ya yal ta sk'op Dios te ma spisiluk ora ya yich' juxiyel o ya yich' wehluyel o ya yich' tsajel te trigoe te xchi, ay yorahil xchi. Y bin ya sk'an ya yal te wa'iye, ja' te bit'il te ayat ta wokol, ta chamel, ta problema, ta bintik ay ta atojol, te ma ba tanto x-animajuk te awo'tane, te bin ut'il ya sta yorahil te ya xk'ax baele, como jich ts'ijbabejile ta sjun te Diose. Pero bin ora te jich ya xk'ot ta ko'tantik, hermanos, ja' te k'alal ya ana' stsajtayel te tiempoe, amado hermano. Yakotkotik ta wojechajix, yakotkotik ta ch'in k'op sok te cha'oxtul hermanoetik y te jalwanej yu'un Dios te ay ta koliltik. Ay yorahil te ya xjup te me' wakaxe. Y ay me yorahil te ya xyajub te wakaxe. Y bin ya sk'an ya yal te wa'iy te jich lok'om ba k'ope, ay bin ora ay te atak'ine. Pero ya me sta yorahil te ya xyajub te awakax y ja' me te k'alal mayuk te bin awal atak'ine. Pero manchuk me x-animaj bayel ko'tantik yu'un, xchi te nojptesel te ya kich'bel te jo'one. Porque na'a me te tiempoe ja' yich'oj te Diose te xchie. Ja' nax junuk me ko'tantik a te k'alal ya xyajub te kal awakaxtike, y k'alal y ya me kilbetik yu'el te Diose bit'il yak yalbel ay ats'umbajel, y te Diose ya ya'be ya'lel te ats'umbajele yu'un jich ya xnichin, y ya me awa'ibe yutsilal, xchi te sk'op te Diose. Amén. Ja' yu'un ta ora ini, kermanotak, te k'alal ya xlaj ko'tantik ya me jk'opontik Dios yu'un ak'a ya'botik sp'ijil joltik, jna'tik stsajtayel te tiempoe. Jich ya yal li'i ta Deuteronomio capítulo 11 verso 14, ilawil. Ya kak' taluk ja'al ta ak'inalik ta yorahil, xchi, ta yorahil. Ma ba yak yalbe ya kak' ta ja'al bin ora yak ak'ambon, ma ba xchi, hermano amado. Yu'un ba chopol te Dios te jich ya yale, ma'uk. Bi kiltik bahel xan jich ya yal: Ja' te najil ya xtal sok te patil ya xtale, jich yak atsobe sit a te trigo sok cebada, vino sok te aceite awu'un. Away, hermanos. Ya yal ta trigo sok cebada, ya yal te vinoe te ay sk'oblal te jnopojtikixe, y ya yal te bin ut'il te ya yalbe sk'oblal aceite awu'un y jnopbeyejtikix sk'oblal, kermanotak. K'alal ay te takin k'inale, kermanotak, te bin ut'il yakon ta k'op sok te hermano te nax nok'o sjot'bel o stsobel te ya'benal te'. La ba yak' ja'al ta jlumaltik, lajkut laj hermano, pero ma la jka'iy teme tulane, porque k'ubulix ajk'abal laj, creo que spisil wayotik. Pero qué bendición, la jkalbey. Jich hermano, porque te ala ixime bakubenik, xchi. Sbichujix sba te ala a'benal te ala k'altike, la jkal te wojchaye, teme ma tal te ja'ale, repente ma jwe'tik te ala ajane, xchon, como fuerza ya sk'an ja' te ts'unub awalile. Pero ya yalbel te sk'op te Diose, ya yak' taluk ja'al ta ak'inal, xchi. Ta yorajil, xchi te Diose. Ja' te najil ya xtal sok te patil ya xtale, jich yak atsobeyik sit, jich yak awe'ik te ajane, jich yak awe'ik te ala chenek'e. Hermanos, te mach'a sch'uun te chenek', teme ma ba ya xtajot ta ja'al te ala ts'un te ala tut chenek'e, ya xlaj ejuk, ya sts'ot sba o ya xbakub te ya'benale y ma xyak'ix sit a. Y ay awil tut murux, ay ya yal te k'alal ya x-a'tejon ta sok a te jmejtate, te tut chenek'e ya xkol tale, pero tut murux ma xmuk'ub, hermanos, como ma la ya'iy te ja'ale. Y te abi ya tonix yak' p'ijil yamal te yala tut pajk'ayem teme jich ya xk'opojexe, te ch'in ejote. Pero mayuk lek yutsilal, hermanos, pero te k'alal ya xtal te ya yich' ts'unel, ya ya'iy te ja'al te buen tsajtabile, porque teme k'ax uts tal te ja'ale, igual ya xcha'laj ta ja', hermanos, ma bin lek. Pero ya kalbebelotik te Diose, ta stiempojil ya jtikon ba talel te ja'ale, xchi. Ta najil y sok ta patil ya ka'be ya'lel te bin a te la ats'une, xchi. Y jich me yak atsobe sit te bin a te la ats'une. Jich la me ya yal te ya atsobe sit te avinoje sok yak atsobe sit te awaceiteje, xchi te Kajwaltike, kermanotak. Ja' yu'un ayat ta wokol, hermano amado, ayat ta ok'el, manchuk xapas desesperar, amado hermano. Manchuk lom x'animajuk bayel xan te ko'tantike. Ja'uk ya jmajlibetik te bin ora ya stikun talel ja'al ta jkuxlejaltik te Kajwaltike. Yu'un k'alal ya xtal te ja'ale ya me stse'ejin ko'tantik, kermanotak, porque ya kalbe li' vino sok aceite te xchije. Ya me xtal te sbujts' k'inale, ya me xtal te stse'ejil k'inale, ya me xtal te awal atak'in te bin ut'il yajub te awal awakaxe, ya awil ya me xcha'jax ta jujp'el, ya xtal, ya x-och ta talel xan te awal atak'ine. Wokoyal Dios yu'un, kermanotak. Pero ya yal te jnopojel yu'un Dios, a te apóstol Pablo, teme ma ba ch'ayemon, ya yal ya jna' kuxinel, xchi. Te k'alal ay te bin ay ku'une, te ay te jbiluke, te ay te jtak'ine, pero también k'alal mayuk jtak'in ya jna' kuxinel, xchi te jtul jalwanej yu'un te Diose. Jichuk ya sk'an ya xkuxinotik, amado hermano, pero k'alal jich ya xuk'untik spasel ja' te bin ora la ana'iy stsajtayel te ay stiempoil o spisil ay stiempoile, kermanotak. Amén. Y ya yal schajol te ta 1 Josué capítulo 3 verso 15, jich ya yal: Te muk'ul ja' Jordán, xchi, ya xmal lok'el ta sti'il ta yorajil k'ajoj. Pero te k'alal k'ojtik ta Jordán te sacerdotejetik te sk'echojik te skaxajul te chapbil k'op sok te t'uxix a te yokik ta sti'il te ja'e. Ya jle li' ta jtzeltaltik ta jbibliatik, hermanos amados, hermanos, ya kiltik ba bin ya yal xan, porque xo't'oj jilel te amine, ta Josué. Ta 1 Josué capítulo 3, verso 15, jich ya yal. Ta verso 15. Ay. Te muk'ul ja' Jordán ya xmal lok'el ta sti'il ta yorajil k'ajoj, pero te k'alal k'ojtik ta Jordán te sacerdotejetik te sk'echojik te skaxajul te chapbil k'op sok te t'uxix a te yokik ta sti'il te ja'e, kejchaj te ja' te ya x-okin tal ta ajk'ol, namal to la stsob jilel sba ta pueblo Adam nopol ta Saretán, yan te yok te ya x-okin bahel ta mar yu'un Arabá, ja' te mar Salado, takij bahel, jich solik bahel ta pueblo ta stojol Jericó te xchije, kermanotak. Awaya. Pero te bin nok'o jnopeltik sk'ola ja' te ay stiempohile te xchije. Y ta stiempohil te bin ut'il te bin yakotik ta spasele, ja' Dios ya yak' taluk te ja'ale xchi. Y ja' Dios ya sjambat te te ya sjambat te be ta yojlil te k'alal ayat ta wokole, amado hermano. Te j'abatetik yu'un te Diose ya la yal te k'otik ta sti'il muk'ul ja', xchi. Te muk'ul ja'e ya xmal lok'el ta jujun jejch, xchi. O sea, lom nojel te ja'e. Pero k'alal k'otik laj te j'abatetik yu'un Dios te xchi te sk'echojik te skaxajul te chapbil k'op, ja' ta yal te arca del pacto te xchie. K'alal k'otik laj ta sti'il te ja'e ya yal sk'op Dios te takij, xchi. Bin a sk'an ya yal te wa'iy. Ayik, ayik ta wokol te jnopojeletik te k'otikix ta nutsbilik wan talel, jich ya jpastik imaginar por un momento. T'unbilik wan talel. O ya sk'an nax k'otik ta jun lugar te ta sjejch te ja'e, amado hermano. Pero te ja' te banti tek'ajtik k'ojelel lom muk', xiweltik sba, porque ya xmal lok'el te yu'un snojel ta de lado y lado ta jujun jejch te xchie. Pero ya yal te sk'op te Diose, k'alal laj k'otik tey a te stejk'an sbaik, xchi. Sk'echojik te arca del pacto, sk'echojik te skaxajul te chapbil k'ope, awa'i, sk'echojik me te skaxajul te chapbil k'ope, amado hermano. Jun yo'tanik ta stojol Dios ta yojlil te ban ayik ta bajele, aunque mero tulan yilel te ya xch'uyik o ya xk'axik a te ta ja'e, pero ya yal sk'op Dios te Diose la skom te ja'e y jich ak'axik ta yojlil muk'ul ja', xchi te sk'op te muk'ul ja' Jordán te xchie. Awa'iy, amado hermano. Te bin a te mensaje ya xtal ta jtojoltik ta ora ini, amado hermano. K'ambetik Dios te yakuk jna'tik stsajtayel te tiempoe. K'ambetik Dios te yakuk ya'botik sp'ijil ko'tantik te sna'el stsajtayel te tiempoe. Yu'un k'alal ayotik ta wokol, amado hermano, manchuk ya x-animaj ko'tantik y ja'uk ya jmajliytik bin ora ya yak' tal te ja'ale, te bin ora ya yak' kilbetik yu'el te Diose. Aunque mero tulan yilel te banti tek'elate, ma me xch'ay ta awo'tan te Diose. Ja' me ya yak' ya slajman sba spisil te bin a te ya sk'an ya smilate ta stiempojil te Diose, kermanotak. Amén. Pero hermano, bayelix ja'bil te jich ayone. Jmajliya te stiempo te Diose, amado hermano. Jmajliytik bin ora ya spas ya'tel te Diose. Yakon ta ya'iyel ma jna'bon bun te ta saj nax lok'on bahel ta jna. Mayuk bin ya swe' te alaletike, ba jmambe tal ay ala site'. P'ijuk xanix ala site', ax ba jmambe tale chon, jmambe tale ta ora. Como ajnimalotikix ya xtalotik ta skuenta tseltal. Y ya ka'ybe bahel sk'op Dios. Te jtatik Abraham, teme ma ba ch'ayemone, a'bot jun o jp'al k'op yu'un te Diose, te ya sta te bendicione. La ya'iy xchikin te jnantik Sara te ayix bayel te ya'bilale. Bin ut'il xan k'an jta jkal, xchi te antse, si me'elonix. Bin ut'il xan k'an jta jba sok o ya xwayon sok te jmamalale si mamalix, ma xtuunonixkotik, la ya'iy sbajik, amado hermano, porque ayix skolelik. Pero te k'alal bin ora ya yal mandar te Diose, mayuk sk'oblal te tiempo yu'un te ku'untik te jo'otike. Ta sit te Dios te ya'bilal te jnantik Sara sok te jtatik Abraham, mayuk sk'oblal, porque ja' la yak' k'ohtuk ta pasel te bintik chajpanbil yu'un ya stajik te Abraham sok Sara ta stiempohil te Diose. Aunque me'el mamalotikix ta, hermanos, aunque bayelix tiempo yakotik ta smajliyel te jbendiciontike, mayuk sk'oblal, sino que ja' ya spas o ya yak' ya xk'oht ta jtojoltik te bin ora ya sk'an yo'tan te jtatik Diose, amado hermano. Te bin ut'il te ay te jnopojeletike k'ohtik ta sti'il muk'ul ja', mayuk mach'a ya xu' xch'uybel o ya xu' ya xk'ax a te ta muk'ul ja' Jordán. Pero como jokinbilik yu'un te Diose y ta stiempohil te Diose la yak' la sjam sba te ja'e y jich ak'axik bahel, amado hermano, y qué bendición. Y bin a te muk'ul ja' Jordane, repente ja' te jwokoltike, ja' te jproblematike, ja' te jchameltike, ja' te bit'il ay ta k'axel ku'untik k'ahk'al ahk'abale, amado hermano, pero te Diose teme ay sok ja'at a y ta stiempohil me te Diose ya me awilbe te yu'ele. Amén. Ayal ta banti sjun Rut capítulo 1 verso 22. Jich sujtal te Noemí, awa'iy a. Ayal te k'anal letrae, stiempohil xchi, te ya yich'ix jeltayel. Ayal te skuxlejal te jnantik Noemí te xchi. Jich sujtal te Noemí, jokinot tal yu'un Rut te yalib te Moab ants lok'ik tal ta sk'inal Moab, julik ta Belén ta yorahil sjajchel ta bojel te cebadae. Te skuxlejal te Noemí sok te Rute, kermanotak, obol sba ka'iytik. Lok'ik bahel sok te smamalalik teme jich ya xk'oht ta ko'tantik, jich xkaltik. Schebal te antsetike lok'ik bahel ta skaj te ay swokolik, kermanotak. Bahtik ta jun lugar ta banti sbaht slehik te ya stajik te muk'ul bendición, Ya stajik ta lek te bin ya xtuun yu'unike. Pero bin k'ot ta pasel tey a, tey cham a te smamalalike. Laj te smamalalike. Y te k'alal laj te smamalalike la yal te yali me'el te alibale, la yal: Ja'at alibal, sujtan bahel sok te afamiliae. Como lajix te amamalale y lajix euk te jmamalale, ja' yu'un cada quien por su lado, bahtuk, xchi te jnantike. Pero te alibale la yal: Ma'uk, ma ba ya kijkitayat, te aDiose ja' ya jDiosin euk, xchi te alibale. Y ya yal te sk'op te Diose te bin ut'il mojik bahel o bahtik ta jun lugar, amado hermano. Y te ban k'ohtike ja' la stiempohil, te stiempohil cosecha, kermanotak. Porque te ya yich' bojel te cebadae ja' stiempohil te ya yich' tsobel. Y bin a te ya yich' tsobele ja' te bin la sts'unike, amado hermano. Y te bin a te ya kaltik ta ora ini, kermanotak. Repente ay jich ya awa'iy aba te bin ut'il te akuxlejal yu'un te Noemí sok te Rut. Te baht ta slehel te bendicione y lejos de que ya sta sbendición la sta mel-o'tan. Cham te smamalalike, laj te smamalalike, me'ba ants ajilik. Repente ay jich ya ka'iyix jbahtik. Lejos de que ya xlekub te jkuxlejaltike o ya xlekub te jsituacióntike, pareciera que yakotik ta jujch'el, amado hermano. Pero te bin ya kalbat ta ora ini, te stiempo yu'un te Diose jmaliytik, kermanotak. Ma me sujtotik ta jpatik. Ma me xchebaj ko'tantik, kermanotak. Porque ya me sta yorahil te ya xk'oht te stiempohil o te yorahil te ya xjeltabotat te awokol ta skuenta te sbuhts' te k'inale. Ya me sta yorahil, amado hermano. La jkal nax ma me spisiluk ora te ya yich' se trilla el trigo te xchi ta kaxlan k'ope. Ma spisiluk ora, ay yorahil, amado hermano. Pero ya kiltik ta skuxlejal te antsetike, la yich'ik juxiyel, la yich'ik tsajel, laj te smamalalike. Pero ta yolil te snecesidadike ma ba la spit sbahik ta stojol Dios y la stsajik bayel te bendicionik, kermanotak. Porque ik'otik bahel ta jun lugar te bit'il ma ja'ukix smamalalik, amado hermano, pero la stsajik qué bendición tey a. Y te bin ya sk'an ya jpastik ta ora ini, amado hermano, ya jk'opontik Dios. Pero ya jk'opontik Dios yu'un yakuk ya'botik jna'tik, amado hermano, stsajtayel te tiempo yu'un ya xlok'otik talel a te ta Egiptoe. Te yakuk ya'botik jna'betik stsajtayel te tiempohil te bin ora ya yich' we'el te pan te mayuk slevadurawul te xchije. Te yakuk jna'betik stsajtayel te stiempohil ya yak'el smajtan Dios te xchije. Te yakuk ya'botik jna'betik skuentahil te tiempo yu'un te cosechae, kermanotak, te nuevos frutos te xchije. Te bin stiempohil te sk'in te Pascuae, te bin stiempohil te ya xtal te ja'ale o te tiempos, bit'il ya yal, temprana lluvia te xchije. Te bin ora ay stiempohil te ya xk'axotik a te ta Jordane. Bin wan sbihil te a Jordán te yak yuts'inbel a ta ora ini? Bin sbihil te Jordán te yak mero muk' te yak awil te ma xu' ta ch'uyele, te ma xu' ya xk'axat ae, que te awa'iy aba te me ochon bahel ya xlajon te xchijate? Bin sbihil, hermano amado? Na'a me te bin sbihil te ya kalbel a te bin a te yak yuts'inbel a te. Bin ya a te awokol ta ora ini te lom muk' te yak awil te ma xu' awu'une? K'ambetik Dios, ya ya'botik jna'betik te stiempohile, kermanotak. Ya kil xan te li' ya xlaj ko'tantik ya yal, k'ambetik kiltik bin ora te ya yorahil te sujtel jich te bit'il sujt talel te Noemíe te xchie. Y bin ora te ya sk'an te ya jtejk'an jbahtik y ya ka'betik te guerrae. Porque ma me ja'uk te ya tsak aba sok te awermano, te awihnam, te amamalale, ma'uk, ja' te bin ut'il ya jk'opontik te Diose y ya jk'ambetik te Kajwaltike, koltayawon Kajwal te xchijate. Bin orahil stiempohil spasel te temploe. Bin orahil stiempohil te la yal te stiempohil te ya xlaj sk'oblal te mach'a te ma x'alaje te xchije. Ma ja'uk nax te antse, sino que ta jpisiltik como jch'un jelotik, amado hermano, najt sk'oblal pe ma ba ya x-ochon bal tey a. Te bin ora te ya xcha' stiempohil te cha'kuxajele. Te bin ora stiempohil te sch'ultesel te temploe. Bin ora te stiempohil te yach'ubtesel te temploe. Y bin ora te k'alal ay te wokole ja' jun bojel o ja' jun poda te xchije, kermanotak. Ya sk'an ya jna'tiklanbetik skuentahil a me tiempoetik ini, amado hermano. Pero ja'uk Dios ya skoltayotik. Ja'uk Dios ya ya'botik xan bendición, amado hermano. Yu'un jichuk ya jmajlitik sok sbuhts' ko'tantik bin ora ya xtal te Kajwaltike, aunque ya xtal te wokole. Pero como ya na'ix stsajtayel te tiempoe, ma ba k'ax ya ya'batix. Ma ba k'ax ya spich'atix, ma ba k'ax ya ya'batix te mel-o'tane como ana'oj te spisil ay stiempojile, kermanotak. Ja' yu'un ta ora ini ya jpajat a invitar, ya jtejk'an jbajtik, k'ambetik te Diose. Te bin ut'il te ya ya'botik te snopojibal ku'untik, sna'ojibal ku'untik stsajtayel te tiempoe, kermanotak. Jich ya jk'opontik Dios y Diosuk me ya skoltayotik. Y k'ambetik te Kajwaltik te koltayele. Jtatik Dios te ayat ta ch'ulchan, ya xnojpijon ta atojol ta ora ini ta skuenta sbiil Kajwal Jesús. Wokol awal yu'un, Jtat, te bin ut'il yak ak'oponbelonkotik, te ay bin ut'il sok spisil ko'tankotik te jaytul te li' ayotkotike, te la jka'ybatkotik te ach'ul k'ope. Yakuk jk'ambatkotik te ya jna'bekotik skuentahil te tiempohiletik te ayotik ta k'axel, ta k'ajk'al, ta ajk'abale, Kajwal. Koltayamawonkotik sok ja' pueblo ini, Kajwal, repente ay wan ya x-ajnimaj ko'tankotik, ya x-ajnimaj pensarkotik, ya xchejbajix ko'tankotik ta skaj te wokole. Pero jamal yak awalbel ta ach'ul jun te spisil ay te stiempohile, Kajwal. Ay bin ut'il jichonkotik te bin ut'il te ay sp'ijil yo'tan te winik o te principaletik te ya sna'ik stsajtayel te tiempoe, Kajwal. Kajwal, awokoluk akoltayawonkotik sok ja'i kermanotak te lilamal ta ye'tal awok ini. Ay wan swokolik, ay wan ok'ik, ay wan la smal yalel sitik, ay wan ma ba ochix swayelik ta skaj spensartayel te swokolike. Pero Kajwal, ya jk'ambat ta ora ini koltayamawonkotik jiche. Ma me xapijtesonkotik, kuxul Dios. Ak'a me jtajkotik ta ilel te bin ut'il spisil ay yorahil, spisil ay stiempohil, te ay stiempohil te ts'umbajele, ay stiempohil te ya yich' majliybeyel sit te bin la yich' ts'unele. Y te ja'at yak awa'be ya'lel, xchijat, kuxul Dios. Wokol awal yu'un, Kajwal. Wokol awal yu'un spisil te bin yak awalbonkotik yu'un jich ya jta smuk'ul ko'tankotik a, kuxul Dios. Koltayamawonkotik jiche sok spisil ja'i kermanotak te li' ayonkotik ta ora ini. Awokoluk a, kuxul Dios, ta skuenta sbiil Kajwal Jesús, yakon me kotik ta sk'anel jiche te sp'ijil o'tanil, sp'ijil jolal ta sna'el te tiempoetike. Ja' jk'op ta atojol ich'e, Jtat, te ja'at nax muk' Diosat, te ay ta ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk, Kajwal Cristo Jesús. Amén, amén y amén. Ta skuenta 40 minutos, kermanotak, ya xjajch te schebal servicio yu'un te servicio general. Dios ya ya'botik bendición. Ta fuera ayix ta chonel te bintik ta chonel yu'un xu' yak aman awe' para que yu'un ya jmalitik a te schebal servicioe. Dios me ya ya'botik bendición, kermanotak.